Oke, jumpa lagi dengan Jonel. Kito bincang-bincang baliak, bacarito lamak baliak di dalam objek wisata di alam, di Gunuang Tambuk kito bacarito. Kan model ko carito, ndak ambo barencana, bacito-cito, ndak jadi Pak Wali Silantai. Lawak, Bapak. Ambo kampuang di Unggan, kan? Tingga di Unggan. Kalau amak ambo urang Sungku, kan? Ya. Kalau apak urang Silantai, kalau bini urang Unggan. Selain bacita-cita jadi Pak Jorong, kan? Itu ambo rencana bacita-cita jadi Pak Wali, sabab ka mancalon. Lah duo macam cita-cita mah ni, Pak. Iyo. Jadi Pak Wali di Silantai lah kan dipiliah ambo dah, ado urang sanak. Bang, duit padi tu lah kan dipiliah ambo urang di Silantai, jadi Pak Wali. Hah? Tu tergantung keyakinan dan kepercayaan tu nyo, Pak. Kepercayaan dicubo lu, Pak, deh. Yo, cubo. Yo, kok dak. Kalau ndak dicubo, ma tahu, Pak. Ma tahu ndak kalau raso-raso ni, eh. Raso-raso ni kan. Nyo iduik ko harus dijalani, Pak. Iyo. Jan sampai manyorah dulu kan. Kok jadi Pak Wali dan Silantai. Jan sampai batempur, Pak, mundur dulu kan. Iyo, iyo. Dicubo alur iduik tu. Jadi Pak Wali Silantai lah kan tabayang nak ni tadi. Lai. Apo dan dulu sudah dia kan? Yo, visi misi, Pak, harus diapo no kan? Diancak, eh? Diancak, eh. Apo ancak visi misi sudah jadi Pak Wali di Silantai? Iyo. Jalan ni tambah parancaan. Jalan ni parancak. Objek di wisata dibuek. Ni di wisata dibuek, sudah tu apo ndak lai? Dibuek kerukunan situ supayo apo kan? Supayo nak nyaman apo Silantai tu kan? Nyaman iduik di Silantai. Iyo, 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 iyo. Ekonomi dipalancar. Yo, kalau pertanian apo ancak di Silantai? Pertanian. Jadi Pak Wali ambo. Pupuak di gratis, di gratisan lagi ya. Pupuak ka dapek murah ya. Ya, murah harago kan. Iyolah lah. Oh, guys, so, ada tak? Ya. Tu ambiak kebijakan, so, eh. Ya, kebijakan. Tu pelokan nagori. Kebijakan dan keadilan. Iya. Nan ndak elok di nagori, ha, ya. Kito pelokan. Nan elok di apo nak dipabuang, nan baiak diambiak. Iya. Kok anggota-anggota kojo buat puancak, perangkat-perangkat, so, nan elok-elok diambiak, eh. Nan elok-elok. Ha, iya. Nan gadi-gadi dibawo. Nah, jadi kojo di kantor wali, eh? Iya. Iya. Nan gadi-gadi dibawo kojo di kantor wali, Pak Sadeh. Mambuek palamak ota. Palamak ota, iya. Itu kok dapek tamat-tamat sarjana, mahasiswa tamat kuliah, nan gadi-gadi dibawo kojo di kantor wali, dak? Iya. Termasuk masuak deh, Pak. Masuak cito kan. Ha, iya. Nyo sampai induak lah payah. Baru kojo marah masuak kojo kantor wali tu kan. Ha, iya. Ini. Ayo lah. Tapi lo untuk kampuang kan. Piti tu, esok digaji kan kito kan, ikhlas mambangun nagori. Iya. Itu iyo lo deh, Pak. Iya. Iyo tu. Dak bagai lah deh. Dak digaji di Pak Li, so dak lo bagai, tapi makan yo ditangguang tu hari sampai mati, ya. Ayo tu, Pak. Ayo tu, nanyo le. Nah, kok dapek kalau ambo jadi pemimpin tu, berarti ndak gaji ndak masalah, ambo. Tapi makan jo lanjo ambo, kok dapek ditangguang dek negara kan, lamak, ya dak? Iya. Sampai kenyak lah, tangguang dek piti, ya. Nah, lah tu. Yo, tu lah rencana apa deh. Yo, kito pelok-elokan nagori, sok agamo ko semakin kuat, ndak, dak? Yo, nak. Nah, kok rasoki balipek gando, jauah dari bancano, ndak, kampuang kito, sok, eh. Nah, itulah rencana. Yo, mamilih bacalon yo di negeri Silantai, soknyo lai mak banyak tantangan, nek, kan? Nah, awak lai Iya, dak langsung tantangan nan rintangan, Pak. Iya. Kalau di kampuang awak mancalon tu, soleh kan dipilih. Aja cubo tantangan yang lebih borek ni kan. Ha, tu mangkonyo ambo mancalon di nagari Silantai tu kan. Dicubo lo agam lah, bak po caro bak perjuangan eh. Dia kan dapek so duo kak tadi. Alai sini, Pak. Duo so tino cek, so jantan cek kan. Ha, yang lainnyo tu nyo besar. Rencana ambo di tahun 2025 tu liak mancalon jadi Pak Wali di Silantai. Semoga terpilih. Dukung ambo ya pemirsa. Ha, untuk kalau suka channel ini terus ikuti, kalau tidak silakan di-skip. Oke, terima kasih. Jangan lupa di-subscribe, like, dan komen. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tetap.